Ko te mea pai he whakawhanaungatanga i waenga i a tātou katoa te moana o Tauranga mai te taha o Ngāi Te Rangi, Ngāti Ranginui, koina te mea i hoki mātou ki ta mātou hapū marae kāinga ki te tono atu ki wētahi o ngā kuia o ngā pakeke i te marae, i te kāinga rā, e tā, haere mai koutou, haere mai koutou. Ko te mea nui ki ahau i te, i tēnei, i roto i tēnei rōpū, ko ngā hoa. Ko ngā hoa, kia, ka tūtaki ana mātou, te kōrero, te kapa haka, nā te mea ko Mata taku tāne, tēnei te tae pākeke, tino pai ki ahau te tūtaki i ngā, ngā, ngā kuia, mātou ngā kuia. You forgot to say ngā kuia haututu. Āe, āe. We've been going for a few years now, being a part of the Taikura um, and the Matariki celebrations. And it's, it's a beautiful kaupapa. I forgot to mention, you know, we come together uh, two days a week and, you know, there's so much preparation that we put into it. We're learning each other's songs across the moana and, um, yeah, the whole, the whole, uh, I guess the whole kaupapa itself is something that we do look forward to as kaumātua, koroua and kuia pakeke, tino pakeke anō. Um, but nō reira, it's a beautiful kaupapa and proud to be a part of it. I uh, tipu ake au ki roto i ēnei kaupapa ki te uh, kura, uh, kōhanga anō hoki, uh, ki te kāinga. Pai te uh, ako i ngā, ngā momo mahi o ngā, te rongo i ngā pakiwaitara. o ēnei o ā tātou ariki. Ka piki ā tātou kura i te maunga o Mauao, ka tuku mihi, ā, ka waiata haka ki ngā, ā, ngā whetū, ā, e tautoko ana i te kaupapa. I te wā ka waiata mātou te mōteatea, ka āhua um, tangi ahau i roto i ahau nā te mea ko tēnā te mōteatea i waiata ahau me taku tāne i ngā wā katoa. Ana ka waiata ana ahau i tēnā mōteatea kia hiahia au ki te tangi ētahi wā. E rite tonu te kōrero a tō tātou kuia. Ki wētahi o whether ko nō Ngāi Te Rangi koe o nō Ngāti Ranginui, āhua rerekē wētahi o ngā, ngā whakatakotohia o ngā kupu. So a lot of our time was spent in practice actually bringing those different versions together so that ōrite tonu. Say, mō te mōteatea, so, you know, um, and ko taku whakaaro kē me haere tātou ki Tainui or somewhere else and it'll be slightly different again. Uh, e, engari tonu, ahakoa ko tērā te mahi, ko te mea uh, i waenganui i a tātou katoa, harikoa tā mātou ki te a mātou anō. Hey, ngā karawa me ngā kuia o konei, o Tauranga Moana. Ki tōku nei whakaaro, ka, ka hapaitia e ngā kaupapa a o mātua tūpuna. Hey. Nā, nā rātou i waiho inei he kohatia o rātou whakaaro, waiata pea and all of that ki a, ki a mātou. Ana, i roto tēnei rōpū taipakeke um, o Tauranga Moana. Tēnei taku pono, taku kōrero, ia wā, ia wā i haere mātou ki ngā marae, ki ngā. Kaupapa katoa ki te hāpaitia, ki te tautokohia, ki te arahina wētahi o ngā rōpū i runga i te marae ātea kia haere tonu ki ngā tangihana me te wētahi atu nā kaupapa. Hoi anō, ko te mea pai ki ahau, kia tū mai tēnei rōpū taipakeke, taikura, Well, he, he wā anō ki ahau anō, ehara mō te katoa, you know, o, o rātou. Uh, kei te kāinga ōku mokopuna, kei te marae wētahi atu, engari kia haere mai māua ko, ko Kerewai ki konei me wētahi o ngā kuia um, haututū me ngā karaua rā. Kia haere mai ki konei mō te wā kia whakakoakoa, whakakoakoa i a mātou katoa, mm. me te pai hoki me āhua korikori te tinana, ahakoa ki āhua rikiti hoki. Ko te nuinga o mātou i tā mātou kōrero, ka hoki mātou mai te parakitihi ki te kāinga, ka moe mō te rua haora pea i runga i te couch. Taku kuia Aunty Topsy Te Keeti i homai te waiata ki ahau engari nā tana kuia Ngahiraka i hoatu te waiata ki a ia i te wā te kuia e 51 wana tau and ki te, te, tana kōtiro, Aunty Topsy, who was 80 something when she passed away, she was only 11 wana tau. So ko te mea pai kia homaitia tērā wāhi, tērā waiata ki tēnei rōpū. It's kind of marvellous now that you got old people like us still carrying on with the, the tradition, you know, um, and enjoying it. Mokopuna mā, kia kaha koutou mō tō tātou reo rangatira, me ōna tikanga and also i roto tēnei ao, be as strong as you can, as brave as you can, as courageous as you can be, and kia me whakaariari o koutou taringa e. You know what that means? Put the antennas up and hear what your koro and kuia are saying and respect that and also what your tūpuna is saying. Because they talk to us, you know, they do, eh?